chini bubagra, chwng joto chini bubagrano chini kha bai khuk bai lamsok laiwi chwng bwchai tonglaigrano, puila chini bubagra yango phainai. Chwng jotono yapha khorok laino phaidi je chwng tonglairok. Hambai. Belai belai hambai chini honorable chini ha bubagrano paiphlaiya kha bai khuk bai hamjakmung chwng yapharo chwng. Tabukni bisingo chini kwthar candle mwswngwi tini no pandano chengsai rikha chini khachuksa bubagra. Chwng candle mwswngmani yagulono chwng joto jani jani jagao bachai tonglaino chini kwtal stadium, chini stadium no tabuk chengsai rinani bwkhago chwng thanglainai, chini ha bubagra abono haino hai chengsai riwano, chwng jotono sariboddo babe line khe naithothok khe bachawi tonglaino. Arono bachai tonglaidi, kebo dophar kapra tangdi, tei kebo bubagrano aswk bobai aswk sakta nanglaidi, kisa hakchal khe tongdi, please. Haino hai je jaga bachai tongo, chwng jotono bubagrano lamsok laiwi chwng khulumwi tonglaino. Hello, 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 are, hello. Je jaga bachai tongo, arono bachai tongo. Kisa lama rimani bagwi koyo. Chibai, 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 kaham de. Chibai, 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 chibai. Animesh, are, minister. Aizawl Debbarma. Aizawl. Mizoram. Kaham de. Kaham no. Aizawl. Like Mizoram. Boyar. Boyar. Nice. Number 6. Number 12. Kishanjit. Trishanjit. Number 12. Good tattoo. Ratin Debbarma. Number 11. Ronaldo. Ronaldo. Number 7 Ronaldo. पहर। क्या है यहाँ में? पहर ने full tattoo नहीं किया। Half, half tattoo. Assistant referee James Debbarma. James, kaham de. Referee Chiranjit Debbarma. Ajit Debbarma. Goalkeeper Simon Debbarma. Simon. Joel Debbarma. Joel. Joy Kishan Debbarma. Joy Kishan. Rahul Chandra. Rahul. Wait, Rahul. Adammo. Lionel Messi. नहीं, Messi. Number 10 तो Messi. क्या नाम है? जौहर। जय जौहर। एक ही टीम में। वाह। What's your name? नहीं, रुको, खेलने बोलो ना। क्या हुआ? गैलरी, गैलरी का जगह है यहाँ। এরা আমি জুম। আর একটু স্পেস দিয়ে দেন, স্পেস দিয়ে দেন। একটু বেশি স্পেস, সার্কেল। এই, এই স্পেস, কাটতে সরো। Goalkeeper, goalkeeper khoroksa tongwi gari yango. One goalkeeper. Goalkeeper. And this is a new stadium that Yes, it's a new AstroTurf ground which has been completed by the TTAADC. And हम लोग यहाँ में आने वाले दिन में फ्लड लाइट्स भी लगाएंगे, क्योंकि शाम को जब लोग आके यहाँ में फुटबॉल खेलेंगे, लोग जमा होंगे, तो एक अच्छा मैसेज भी जाता है कि लोग एक दूसरे से मिल रहे हैं। We are putting more importance to sports rather than other activities. और बहुत अच्छा full size football ground बना है एस्ट्रोटर्फ के साथ। एंड मैं चाहता हूँ कि ये सिर्फ अगरतला में नहीं हो, सिर्फ खुमुलुंग में नहीं हो, अलग-अलग पार्ट्स ऑफ त्रिपुरा में होना चाहिए कि शाम को यूथ लोग आकर यहाँ में स्पोर्ट्स भी खेले और fit Tripura and mentally fit, physically fit and strong Tripura. अगर हमारे पास बहुत टैलेंट है त्रिपुरा में, लेकिन हमें ग्राउंड्स अच्छे नहीं मिलते हैं, हमें मौका नहीं मिलता है, तो इसमें एक अच्छा एक चांस मिला है और I am very happy Baijalbari में बना है ये। ऐसा चीज़ कंचनपुर में भी होना चाहिए, किल्ला में भी होना चाहिए, मुंगियाकामी में होना चाहिए, अम्बासा में होना चाहिए, सब जगह में होना चाहिए, हर डिस्ट्रिक्ट में होना चाहिए ऐसा कि हम अपने साउथ में होना चाहिए, अपने लोगों को हम एक चांस दें how to become better footballers और ये भी एक करियर भी हो सकता है। Sir, what is the total? Roughly, with the ground leveling and everything, four and a half or something like that. But we are going to put floodlights also. And this is a full length stadium. This is a full ground. Everything is there. And अगर यहाँ में आप 2 साल पहले, 3 साल पहले आते हैं तो यहाँ में जंगल था, लेकिन आज रास्ता भी बन रहा है, thanks to our MLA's efforts कि यहाँ में एक रास्ता आ रहा है और यहाँ में फुटबॉल ग्राउंड हुआ है। अगर आप यहाँ में मीडिया अगर यहाँ में 3-4 साल पहले आते तो आपको लगता कि कोई आप जंगल में आ रहे हैं, लेकिन यहाँ में आज देखिए एक फुटबॉल ग्राउंड भी हो गया, रास्ता भी बन रहा है और यहाँ में फ्लड लाइट्स भी लगाएंगे और यहाँ में यूथ को चांस भी देंगे एक अच्छा भविष्य के लिए। Thanks, thanks.